Luis atahána po ha'e. Levanta la mano los que están felices. ¡Viva! ¡Viva! Ir a cargar todo eso que Camino vecinal. Vamos a ver qué onda, si vamos a descargar o La tractor, jipe'a la. Ha, la tractor ndaipóri, pero la vecino-kuéra oipe'áta pala-pe ore ayudáta ikatu hag̃uáicha ñag̃uahẽ porque mba'éicha upépe. Segundo pe Sí, upéa, sí, sí, upéa la ñag̃uahẽ hag̃ua la roho hag̃ua amo fondo-pe. Ha mba'épe ndajahéiti yvýpe oreko rohomo'ã amoite Carolina local-pe ahí yvýpe mba'épe la la. Pépe ñamboypa ha ñag̃uahẽmante amo ha la vecino-kuéra upearã oĩ ore ayuda hag̃ua la pala-pe, asada-pe. Peichagua ko sapy'aite ko mokõpáta hikuái la arrierokuéra. Ha ja ja ñamandea hag̃ua la fondo. Sí, le estamos apoyando a ellos porque demasiado mucho ya sufrieron y por eso le venimos a apoyarlo, le damos bienvenido a ellos. ¡Qué emoción! Estamos orgullosos de ellos, cómo están viniendo otra vez a su tierra. Que sean bienvenidos. ¡Fuerza, hermano! ¡Fuerza! Haguéicha hikuái mecha penemoingejey hikuái ha che orgullosa penderehe, porque ndaipói heta pendeichagua ko colonia-pe. Avy'a penderehe. Mucha fuerza, señora. Estamos acá, con la comunidad tembiaporã. Estamos con ustedes. Rog̃uahẽ ko'ápe la ore rekohápe, la ka'apotýpe, Itakyrýpe rog̃uahẽ, ko'ág̃a roju ha'e justamente oñemboty la ore rape. Oñemboty Péa sí oñemboty ha péa desde, desde el 30 de julio osẽ rire pe medida cautelar ha'ekuéra omboty la tape público, péa peteĩ tape vecinal. ¿Dónde está? Vamos a hablar con el abogado y con el oficial de justicia, por favor. Sí. No le hagan más caso, doctora, a otra gente. ¡Restitución! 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 Cansado también nosotros acá de la otra colonia de los brasileros. Sin vergüenza. Sin vergüenza. Oty peteĩ parte que hag̃ua La mismo línea, pero ko línea Arroyo Cota-pe oĩ la camino público pango ore roikuaa porãitei ha'e la gente-kuéra enterove oikuaa ha la tractor rõko ñamyaña ha jaháma hína ore nomolestamo'ãi chupe ha'e la ilugar. No, no, eso ya, comisario, eso se acordó en la mesa con, con el subcomandante de la policía. Motopala orekuápe ha jepo acompañamiento la ñande patrullera pe avei ha no no que combustible moita combustible pyrã ha jaru APE ha la maquinaria ya la maquinaria ya no acompañamiento policial acompañamiento de la patrullera máquina ha no No sé por cuánto tiempo un camino público, un camino vecinal, esta gente, la ex fiscal Liz Carolina Alfonso con su abogada, viniendo a gritarle a la comunidad indígena, a las comunidades campesinas, a los vecinos, exigiéndoles una serie de documentos como si ellos fueran los dueños del camino público. ¡Adelante! ¡Adelante! ¿Dónde está la medida cautelar? ¿Dónde están? ¿Dónde están los usuarios? ¿Dónde están? ¡Respeten! ¡Invasores! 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 ¡Violan la Constitución Nacional! ¡Violan la Constitución Nacional! ¡Invasores! ¡Sinvergüenzas! ¡Ustedes son los sinvergüenzas! Vaya, tranquilízate. Tranquilízate ya. ¿Dónde está París? 100 metros acá, 100 metros. Y van a pasar algo allá, otro van a... Ko'ág̃a rog̃uahẽ por fin rologra roike la ore comunidad Ka'apotýpe. Heta heta jey ápe roju ro rojodiscuti, o sea que ja'e chupe a fuerza jey ipahápe roike porque la parte contrario ou oñemoĩ mbaretetei ore cóntrape ha realmente che che traumama oĩkuri la desalojo oika'akue rehe ha ko'ág̃a peorve jey. Che che traumave jey hikuái porque la mba'eichaitépa la icomportamiento-kuéra. Kuángo ha'e ore ore yvy teete ha ha'ekuéra péicha oñekomporta. Ha la che la ko'ág̃a añemoĩ avei añetranquiliza ha ya la ya roime jeýma la ore yvýpe, ya rolograma roike jey ha la único la hembýva ore roreconstrui la ka'apoty, romoporãve anteve iporã oĩakue ha ko'ág̃a romoporãvéta con la ayuda de Dios. Ha la escuela avei upéicha avei ko'ág̃a ndorekói silla, ndorekói mba'evete hína pero roguerreáta lo máximo posible romoporã ha ojekuaa hag̃ua la ka'apoty ha'eha peteĩ comunidad verdaderamente kóa ha'e la ka'apoty verdadero ha rochakáta la ko'ã gente-pe oñemoĩva ore cóntrape la mba'éichapa ha la ha'ekuéra ojeequivocaha. Ha'ekuéra ore oĩ aja ore cóntrape totalmente. Opytava'ekue nde róga. Amoite otovékuri opyta. Ha ág̃a ndaiporivéima. Ko'ág̃a ndaiporivéima, ko'ág̃a roñepyrũ jeýta ipyahúva. Injusto. Gracias a Dios. La falta absoluta de argumentos, porque esta comunidad tiene todos los derechos para pasar. Imagínense, tiene una medida cautelar sobre 540 hectáreas y están viniendo a menos de 100 y no están ni siquiera reclamando las 7 hectáreas irregulares que tiene esta fiscala y ni siquiera le querían dejar pasar la ex fiscala de Marcas por el camino. De todas maneras, habiendo sorteado ese obstáculo, cerraron la calle. Y fue tanta la presión de la verdad y del poder social cuando la gente está unida, cuando la gente decente y trabajadora está unida, que en este caso eran las comunidades indígenas y campesinas, que la policía tuvo que usar la fuerza y despejar, porque esta es la gente más violenta que yo haya visto en persona. Nunca he visto gente con este nivel de violencia y entiendo realmente la emoción de estas personas. Bueno, gracias, ella es una gran abogada defensora de, en este caso, de la comunidad Ka'apoty, ¿verdad? Y Reg̃uahẽma la Ka'apotýpe javy'a jeýma ko'ág̃a. Javy'a jeýma ha og̃uahẽ la ivállepe jeýma. Bebé, ovy'a la ivállepe og̃uahẽ la bebé. Bueno, y si realmente tenés esa gestión, yo te sugiero que permanezca esta noche entonces. Ayúdale esta noche. Le voy a sugerir. No sabemos qué va a pasar de aquí a 1 o 2 horas. No sabemos. No, pero péicha nde ore amenaza, nde No, eso no es una amenaza. Yo no soy nada. Yo no soy nada, solamente. Nde peare che rokomprometéta porque che ha'e la líder. Que ellos no van a garantizar. Ahecha pero ha peẽko pejapeapuja chupekuéra peẽko peju ore resguarda hag̃ua ha mba'ére la peheja ¿Quién upéicha tendría que oñeimone leer? hikuái. ¿Quién tendría que leer, explicarle el Péicha alcance upéva de nde un pe mandamiento? amenaza rejapóva oguapýta nde la kuatiápe pe ore como indígena ha como institución ápe doctor orekói el mismo derecho omoĩ upe kuatiáre nde ere haguére dentro de 1 o 2 horas ndaikuaái mba'épa oikóta upéicha nde oĩ ore jukakáta ko'ápe. Doctora, el tema nuestro. Sí, vamos a dejar personal policial, no hay Yo le problema. quiero explicar dónde va a quedar la comunidad para que usted esté informado. ¿Quiere Vamos a escuchar? dejar, vamos a dejar en acta, ya está Exacto, vamos a dejar en acta eso. Por favor. Pero además yo quiero que ustedes estén como testigos. La comunidad va a quedar hoy y mañana en el camino público. Ahí. Ahí. Hasta tanto el lunes a primera hora el INDI se comprometa a traer al oficial de justicia a ejecutar el mandamiento. Bueno. Yo, Lorenzo. Lorenzo. Lorenzo, vamos, que vamos. Oye. Va ahí pues buena. Ojalá y nada más no vuelta, no está vuelta. Asunción va. Asunción. Va, che, to joyita ven Diego. Sí, joyita. Va, ya mata con mi más. Mamá he'i. Mamá. Moĩko nde rekéta. Ko'ápe ake. aikéta hína apeténte oiko ilibremihápe. Ápe. Ápe, ápe. Ha nde róga moõite remoĩta la nde kárpa. Ha amoĩta upéva apomie tape kóa rehe ápe ka'aguy oty. Hi'amiháme. Porque che che sombra mante ág̃a hakúva kuarahy ha la che róga la kárpa hakuetereíta hína. Ha amoĩta sombra yvyraguýpe. Oĩetéma. Sí. Ay, ajépa nde guapaiterei. Ha guerreapaitéko javy'áma ko'ág̃a añotýtama jey planta mimi, cebolla, añotýta la rama ha añotỹve otra cosa ág̃a porque chéko igusto amba'apo. Sobre reivindicación de inmueble, expediente número 60, año 2021. Este procedimiento es para dar cumplimiento a lo resuelto por el juzgado de primera instancia en lo civil y comercial del 24º turno, Secretaría 48 de la capital, por AI número 258, que ordena la restitución de forma provisoria de a una porción de tierra de 540 hectáreas y 527 metros cuadrados. El inmueble individualizado como finca número 1628 del distrito de Itacurú, departamento de Alto Paraná. Acompañamos a la lideresa Marta Díaz, a los miembros de la comunidad, en compañía de efectivos policiales y representantes de derechos humanos. Encontrándonos en el trayecto de la entrada al inmueble sobre un camino público vecinal, cantidad de tierra que obstaculiza para llegar a la comunidad, lo cual fue removida por implementos, ya sea pala, azada y ayuda de vecinos también de dicha comunidad. Se logró remover e ingresar, mencionar que la señora Liz Carolina y su representante legal intentaron detener el operativo.